Amasapen in hiche video veu jouse nabonchauvin kajana salam kahin pen. Tuni video a hi, nangho request dungjuiya hiche video hi kasem ahin. Tuni video a isei diu chu ahile, ipi ti YouTube channel sepi ham ti chu tuni video a isei diu ahin. Amasanga video ka upload a chun request nabol uvin, ipi ti screen record bol teng le hiti, video pen, video ki record pen khu aning a neo cheh a kikoi thei ham ti khu, request nabol uvin, ipi ipi jongle tuni video a kahin sei pepe ding ahin. Tua hiche video hi alen alen ahin na. Tun hilai a hin che le chun, hilai pat a hin naga suh neo thei kit ahin. Abei abei ahin, ajeh chu screen record pen khu layer um ahitan na. Layer anoi pen in koi in lang, atile nang video nangma le nangma record nabol pen chu, chuchu achung in ga koi le chun. Tua hiche request nabol chu, hiche video hi ahi jing in. Next question a chu, akichai pon peh ka video chu navet ahile, line on toh katouna pen chu, chuchu, computer la, replacement kibol ahin na, chuchu atahtah ahipon. Hichun chu request nabol uvin, ipi ti nabol ham ti chu nasei uvin. Ahivangin tuni video a hi chuchu kahin cover lou ding ahin. Ipi jongle hiche video chu akit tile kahin sei ding ahin. Tuni video a hin YouTube channel ipi ti sepi ham ti chu, ana vet tau hitin. YouTube channel sem dinga chu Google account nanei ngai ahin. Ipi jeh a Google account inei teitei ngai ham ti chu kahin sei ding ahin. Ajeh chu, tulai generation a kikhel dungjuiya hi Google account nanei lou ahile imacha nabol thei lou ding ahin. Google account a pat a hi Google Drive a kijang thei, atengle Google Docs a kijang thei, atengle Google Map a kijang thei ahin. Atengle Google Contact a kijang thei ahin na. Ajeh chu ipi jeh a Google account nei teitei ngai ham ti ahile hin, Google a hi, thil tamtah um ahin na. YouTube channel nei thei, Google Play app a na hi thil na download ding ahile Google account nanei ngai ahin na. News nasim nom ahile, email nanei nom ahile Google account app a na nei thei ahin na. Contact ahile, tua hi ka phone a pat a hi, number, contact number, important contact number um chu na. Tua hi tekah khat banga ka phone kamansah a, ahiloule, ka phone hi twi lah a kakhih lutsah. Hiti tabang situation chu ana um kha ahile, na contact number hi namansah thei ahin na. Hiche jeh a chu Google account nanei ahile, Google Contact a hi um kit ahin na. Nahet be nom u ahile, hiche video hi, hung ki update ding ahin. Google Drive. Google Drive a hi, hoilai lai mun a um jongle chun, internet in che nang ipi bol jongle chun Google Drive nanei jeh a chu hilai a pat a hi, nalim jouse chu naki download thei kit ahi. Tua hiche na phone a pat a hi, picture nalah a, atengle, na phone hi min agu ahile, na contact number jong nakile lah kit thei, Google Drive a naki upload thei ahin, hilai pat a chu nakile lah thei kit ahi e. Google Photo a hi, injo sanga kisei ma banga chu, hiche Drive tabanga hi Google Plus naki download ahile, picture nalah jouse chu Google Plus a hi lut ding. Google Docs a hi ipi ti sei ham, document ti ho khu nakikoi thei ahin na. Document, PowerPoint ti ho jong khu nakikoi thei ahin. Books, blogger. Chu hi, akimang kha be pon, ipi jongle, adorkar be pon. Google account nasem chai teng le hin, hilai pat hin, YouTube nalut le chun, tua hiche account hi, ipi ti sei ham, example a dinga kana semsa ahi. Na account hi tai um nalai ding ahin, ajeh chu video imacha nana upload nailou ahin, athah pen ahin na. Tua ibol diu hile, video ipi ti upload ding ham ti chu ahin. Tun hiche upload video a hin, video chomcha khat ka upload nom in tin, nangho het dingin. Tua hi, hiche video hi ki upload chai ahitan na. Tua ibol diu chu ahile, title ipi ti sepi ham, atengle description, atengle ipi ti tag bol ding ham ti chu kahin sei pepe ding ahin, atengle anoi a ilut diu, thumbnail ipi ti bol ding ham ti chu isei kit diu ahi. Tua hiche video hi, motion graphic tin tin. Tun description hi tin koi phot u hitin, tua hi, ipi ti video tag bol ham na. Kei in ipi ti video ka tag ham ti ahile hin, a first pen a ka video title hi ka vet che a. Ka video title hi motion graphic ahi na. Motion graphic ahi jeh a chu hitia copy paste ka bol na. Atin le hilai search a hi ka che ding. Motion graphic effect, After Effect kiti hi na. Atin le hilai ka paste pai pai ding. Atin le ka le che kit ding. Motion graphic tutorial kiti le. Hilai hi copy paste ka bol pai pai ding ahi. Ajeh chu ka video title hi motion graphic ahi na. Tua hi min, motion graphic tia type ahile hin, na video hung doh pai pai ding ahi. Ajeh chu na video title hi motion graphic ahi in. Hiche jeh a chu video ho hi a title dungjuia hi ki tag ji ahi in na. Hichu ahi in, description a hin ipi ti na video na sep ham ti chu explain chomcha khat na ga sep ngai ahi in. Tun thumbnail in che u tin, thumbnail a ibol ding chu ahile, very interesting stuff. Tua hi, hilai kah hi thumbnail a ka koi ding ahile hin. Hiche video hi VLC player la ka play ahi in. Tua hi right click bol in lang, video in lut le chun hilai take a snapshot kiti ahi na. Tua hiche ka snap ahile hin, picture lai ka lut ding. Anoi pen a hiche picture hi hung ahi na. Adjust a picture snap a chu hung ahi in. Tua ibol diu hile Photoshop a ilut diu. Tua hi thumbnail isep diu ahi in. Hiti hin ga bol u hitin. Hiti hin thumbnail ga sem u hitin na. Example a ding a chu. Tin le PNG a in save teitei ngai ahi. Save. Tua hiche video na upload teng le hin private a pat a, video manager a pat a hilai na che ta chu na. Tua hilai pat a hi video chu hi thumbnail kiti ahi. One, two, three. Hilai hi customize thumbnail kiti ahi na. Hilai hi meh le chun na PC a pat a na che thei kit ahi. Adjust a thumbnail sem u chu hiche hi ta ahi na. Adjust a thumbnail sem u chu hiche hi ahi in. Tua hilai na upload teng le hin, save change tia na meh ngai na hi. Tun hilai hin save le chun kichai hi jing in. Tua hiche video a hi thumbnail um ahi na. Wait, sorry. Hiche hi hi jing in na. Tua hi adjust a thumbnail sem u chu hiche hi ahi in. Hitia chu thumbnail ki upload thei ahi in. Ipi ho le loite ho kipa um thei jing in, tuni video hichan hin chai tau hitin. Hiche video na vet a, na phatchompi u ahile, anoi a comment in feedback hin bol uvin lang. Hiche channel hi na vet masat pen ahi ahile, ka YouTube channel hi subscribe bol in lang, atin le bell icon kiti pen khu meh le chun, akit teng le video ka upload teng le hin notification na mu ding ahi in. Yeah guys, so thank you so much for watching this video. I will see you guys in the next tutorial.